Brutto la vita eh? Ma tanto sta partita vinci tu Mi fa il culo Eh si perchè tanto quella prima è andata bene Mnodio bastardo crepa Madonna non becca Guarda che bastardo Non ci siamo non ci siamo non ci siamo Mori Non mi hai preso mai nella vita Muori cazzo si Perchè non mi prendi salto perchè maniaco I panini No non ho maniaco No donno becca non lo becca No non lo becca non lo becca Non lo becca non lo becca guarda che bastardo Non lo becca non lo becca non lo becca non lo becca Sei andato coglione Guarda che mi violenta Che No no io mi disgrego dalla mia vita di merda Guarda è sudato Guarda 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 Oh non ti becca Oh No Voi Giù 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 non fai gran pound il mongolo Non ci credo No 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 Non finisce più sta Guarda quanto ci mette a finire sta merda di eh No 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 Eh Muoio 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 Cappelli di merda Tre favore Ma io Siii si come godo due attacchi hai fatto vai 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 un cio cane, maledetto dio cazzo fa che cazzo fa madonna muori niente gunpow non muori più non muori più non muori più non muori più suca suca no no me ne frega niente madonna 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 devo vincere devo vincere con questo devo vincere con questo non me ne frega niente il gioco dai ok guarda che l'ecca merda mince se mi beccavi da veramente giù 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 cazzo ok ho capito via la cosa che ti vuoi muori suca muori cani non cade più non cade più non cade più se non cari devi andare su non va non va su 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 non va giù non va su non va da nessuna parte vaffanculo vai su vuoi morire cristo no non è possibile no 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 se muoio io se muoio io ti giuro bestemmia tiro una bestemmia di quelle fortissime mi sento tutti quanti su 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 porco di su su stoi cazzo madonna benvenuto nel club no lui dopo due attacchi cioè porco di un attacco fatto e mi ammazzo otto volte no no se hitbox è una merda cos'è successo ma vedi che è buggato le armi le armi che mi lancia no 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 Sucu! Sucu! Stavo tenendo me le f... QUO! Non va! Non va! Non c'è un cazzo da rompere! Madonna! Codo! Niente! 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 Combo! Combo! Torino! Combo! Roma! Combo! Fanculo! Non riesce! Non riesce! Non riesce a saltare più! Non riesce! E c'è! E cuffie! Porco Dio! Buuuu! Buuuu! Buuuuum! Ok! Ok! Buuuu! No! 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 Così no! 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 No!